Si j'avais un petit bateau et pas le temps ou l'envie de partir au bout du monde, je passerais volontiers quelques mois ou quelques semaines dans une petite calanque comme celle-ci, ou comme cette autre, presque ignorée du reste du monde, sur la côte de l'une des îles Baléares. Formentera est une île paisible que l'on parcourt aisément à bicyclette jusqu'à des criques à l'eau bleu turquoise, ou des falaises abruptes hérissées de phares. Celui-ci a inspiré à Jules Verne un de ses romans. Et l'on dit que Bob Dylan aurait habité dans une maison proche de ce moulin. Des plages de Formentera, on distingue au loin les formes étonnantes du rocher Asvedra, qui déborde la côte d'Ibiza. Bien sûr, Ibiza est connu mondialement pour l'ambiance de fête qui fait régner le tourisme international depuis l'époque où, dans les années 60, les hippies du monde entier avaient choisi cette île comme sanctuaire. Mais la vraie Ibiza n'est pas loin, avec ses campagnes plantées d'oliviers, d'amandiers et d'orangers, ses petites criques de sable fin, à une nuit de navigation d'Ibiza se trouve la plus grande île de l'archipel des Baléares, Majorque. Le port que je préfère dans l'île, c'est celui de Porto Cristo, où le tourisme a su rester discret, et d'où on accède à la partie est de l'île, avec ses champs, ses villages chargés d'histoire et ses anses préservées. Mais bien sûr, Majorque, c'est aussi la grande ville de Palma, fondée il y a plus de 2000 ans, et qui fut tour à tour romaine, arabe et catalane. À 2 pas du Real Club Nautico, au-delà du petit port de pêche, s'élève l'imposante cathédrale gothique, consacrée en 1601. Et juste à côté, l'Almudaïna, ancien alcazar musulman. Le château de Belver, qui domine la ville, a surtout servi de prison. On y trouve le musée d'histoire de la ville. Majorque, ce sont aussi de riches campagnes, avec les vestiges de civilisation préhistorique dite talaïotique. Quelques dizaines de milles plus à l'est, voici la plus agréable des îles Baléares, l'île de Minorque. Les Romains l'avaient appelée la Mineure en opposition à Majorque, la Majeure. Les Grecs, les Phéniciens, les Vandales, les Arabes, les Français et les Anglais l'ont occupée tour à tour. Le petit port de Ciutadella, abrité au bout d'une profonde calanque, est une pure merveille, avec ses vieux quartiers blottis autour de la cathédrale, construite jadis sur une grande mosquée. Son clocher, en fait, est un ancien minaret. Lorsque les Anglais prirent possession de l'île en 1713, ils transférèrent la capitale de Ciutadella à Mahon, qui porte encore la trace de cette présence britannique dans certains de ses bâtiments, dont une maison où aurait habité l'amiral Nelson. L'intérieur de l'île fait alterner les douces collines verdoyantes et des plaines fertiles. Mais le trésor unique de Minorque, ce sont ces petites calas, calanques peu fréquentées, où il fait bon venir jeter l'ancre. Voleur d'images, je suis un voleur d'images, et dans mes souvenirs, des chagrins, des plaisirs, des rêves, des désirs, des joies, des soupirs, mais je dois repartir. C'est une question de cadrage.